Late nambat 98. Pasian thumaanna phat ding. Amah in na lamdangte bawl ahih manin Topa tungah la thaksa un. Ama khut taklam le ama khut siangthote in amah gualzosak hi. Topa in ama gualzawhna kitheisak khin zo a, amah in minamte muhna ah ama thumaanna langsak khin hi. Amah thutakin it tawntungna nei ahih manin Israelte tungah a thuciamna a tungsak hi. Leitung mi khempeuh in eite Pasian gualzawhna mu khinta uh hi. Leitung mi khempeuh aw, Topa tungah lungdamin la sa-in, lungdamin awngkhia unla, phatna la sa un. Lai-a lasakna tawh Topa tungah phatna late sa unla, laiza lasakna le langaih tawh phat un. Pengkulte le saki aw tawh Topa kumpipa mai-ah lungdamna gingsak un. Tuipi le a sunga omte khempeuh aw, awng unla, leitung le a tunga teng khempeuhte aw, la sa un. Gunte aw, na khut uh beng un. Mualte aw, Topa mai-ah lungdamin la sa un. Bang hang hiam cihleh leitung a uk dingin amah hong paita a, thumaanna tawh leitung mite thu ahi ding bangin hong khen ding hi.